Peb tiam los seem tos hlub es nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Es zoo siab kawg nkaus li, nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj yuav los muab txoj dab neeg ntawm no tham tso rau saum huab saum cua no peb tau mloog ua kev lom zem thiab. Es yog tias nej leej twg tseem nkag los tshiab tshiab rau hauv kuv tshooj no los thov pab nias like thiab nias share subscribe pub rau kuv es txhawm rau qhov kuv tso zaj twg txog twg los peb thiaj li tau mloog ua kev lom zem thiab es ua tsaug ntau. Nyob los rau lub caij nyoog puag thaum ntawd kuj muaj ib tug tub ntsuag, nws lub npe hu ua Nuj Keeb no na, tiam sis nws tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces lawv kuj tau muab nws lub npe hu ua tub ntsuag no xwb. Tub ntsuag uas yog Nuj Keeb nws kuj tau muaj txuj ci tes taw siab heev, ces txiv huab tais thiaj li tau coj nws mus ua ib tug tub rog nyob rau puag pem lub nroog qaum ntuj lawm. Ces thaum no nws mus ua ib tug tub rog pem ces nws txawm mus so se txog puag nram ib lub zos. Ua cas nws mus ntsib tus ntxhais hluas nkauj zoo nkauj ntawd lauj, ces nws txawm mus hais rau tus ntxhais hluas nkauj tias, Tus muam, koj lub npe hu ua li cas thiab koj yog xeem dab tsi thiab cas koj yuav zoo nkauj luaj? Tus leej nus, kuv lub npe hu ua Nkauj Xwb no, kuv yog xeem Hmoob Tsab os, es koj ne? Kuv lub npe hu ua Nuj Keeb no, kuv yog xeem Hmoob Vwj os. Kuv yog ib tug thawj tub rog tuaj rau puag pem lub nroog qaum ntuj tuaj sau se txog rau hauv nej lub zos no. Tiam sis ua cas kuv tuaj txog hauv nej lub zos no yuav mus pom koj zoo nkauj luaj li koj thiab? Es koj puas tau muaj tus hlub thiab puas tau muaj tus swm siab swm pab os? Kuv los tsis tau muaj li thiab tiag. Yog tias koj tsis tau muaj no, koj puas kam ib chim kuv tau tuaj nrog koj nyob txuas lus ua si thiab puas tau Nkauj Xwb? Tau kawg mas, ntshai tsam nej tsis muaj siab xwb os tus me leej nus Nuj Kuab uas yog Nuj Keeb. Ces thaum no Nkauj Xwb nws kuj tau hais lus qab zib ntxiag li rau Nuj Keeb lauj, ua rau Nuj Keeb nws muaj siab kiag xwb ntag lauj. Ces Nuj Keeb nws kuj tau nqa cov nyiaj sau se ntawd los rau txiv huab tais. Ces tsaus ntuj kiag xwb nws twb tau tuaj mus lawm na, nws tau tuaj mus nrog Nkauj Xwb nyob ces nws txawm mus nrog Nkauj Xwb nyob ib tag hmo ntawd ces nws thiaj li tau rov qab los rau puag pem vaj loog huab tais lawm. Ces nkawd kuj sib tham sib paub li ntawd los tau ib lub nyuag xyoo xwb. Ces Nuj Keeb los nws kuj tsis tau npaj qhov yuav yuav Nkauj Xwb. Ces ua rau Nkauj Xwb nws tu tu siab hais tias ua cas Nuj Keeb nkawd twb sib paub ntev ua luaj li lawm es Nuj Keeb nws tsis hais ib lo lus tias nws puas yuav Nkauj Xwb hlo, Nkauj Xwb tu tu siab li ntawd lauj. Ces ua cas ib hnub ntawd Nuj Keeb nws tseem rau rau siab ua hauj lwm thiab qhia tub rog kawm txuj ci tes taw hauv vaj loog. Ua cas txawm muaj tus thawj tub rog zov rooj vag nqa ib daim ntawv dhia dhia los cev rau Nuj Keeb hais tias, Thawj tub rog Nuj Keeb, muaj ib tug ntxhais hluas nkauj nws tau sau ib rab ntawv tuaj rau koj hais tias kom kuv pab muab xa los rau koj, es koj muab nyeem seb nws sau dab tsi. Ua cas Nuj Keeb nws txais kiag daim ntawv coj los nyeem xwb ntag, daim ntawv ntawd ntaus kiag txog ib daim kob liab liab li, voj liab liab li ntawd ces nws txawm sau kiag tias, Nyob zoo os tij laug Nuj Keeb, es hnub no koj ua roj qeeb heev li ces wb yuav tsis tau nyob ua ke lawm nawb. Es yog tias cia fab lwm tiam es muaj txoj hmoo kuv mam li los hlub koj thiab mam los them tej nuj nqis tiam no koj ua zoo rau kuv kom tag. Es sau npe Nkauj Xwb. Ua cas nws sau li ntawd tuaj xwb lauj, ua rau Nuj Keeb nws tsis nkag siab hlo. Nuj Keeb nws thiaj li tau rov qab los mus txog rau puag nram Nkauj Xwb lawv lub zos xwb, ua cas thaum nws tseem tuaj yuav mus txog xwb ua cas pom Hmoob nyob coob coob ntawm Nkauj Xwb lawv lub tsev. Ces nws txawm dhia dhia nkag nplo hauv tsev xwb ua cas pom ib co neeg laus thaj tsam li plaub tsib caug tawm lub xyoo ntawd tab tom khib cov xov paj rau Nkauj Xwb thiab ib tug tub hluas, ua rau Nuj Keeb nws poob siab nthav. Nuj Keeb nws thiaj li tau dhia mus txog rau ntawm Nkauj Xwb, nws thiaj li tau hais rau Nkauj Xwb hais tias, Nkauj Xwb, tej no nws yog dab tsi tiag? Nkauj Xwb nws thiaj li tau quaj quaj hais rau Nuj Keeb tias, Tij laug Nuj Keeb, kuv thov txim os, yav tag los koj ua zoo rau kuv. Es kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis yuav kuv, koj tsuas yog lam dag kuv dhau hnub mus dhau hmo xwb, koj yeej tsis kam yuav kuv ces hnub no kuv ua ib siab mus yuav txiv lawm os. Kuv yeej paub lawm hais tias koj yog ib tug thawj tub rog xwb, ib tug ntxhais txom nyem li kuv no ces tsis muaj hnub koj yuav los xaiv. Nkauj Xwb os Nkauj Xwb, koj yuav mus hais dab tsi li koj? Kuv twb niaj hnub hais rau koj hais tias txom ciaj thiab tuag, yuav muaj yuav pluag, txom nyem thiab zoo li cas los kuv yeej yuav xaiv koj xwb. Ua cas koj yuav mus siab phem ua luaj li? Es hnub no koj yuav muab kuv tso pov tseg tiag tiag los? Txoj kev hlub koj yuav muab rho tiag tiag li los? Ua cas koj siab mus dub ua luaj li koj es koj yuav khiav mus yuav txiv? Ua cas koj tsis ua zoo hais kuv ib los? Hnub no koj txawm mus los tsis ua li cas, kuv yeej yuav tsis tu siab rau koj Nkauj Xwb. Kuv yuav nyob ntawm no tos hnub twg luag tso koj rov qab los ces kuv mam li rov qab los hlub koj xwb es koj tsis txhob txhawj. Ab tsi rau rau siab mus ua koj lub neej nawb, ib hnub twg kuv tuaj dhau kev los kuv thiaj tau los so hauv koj Nkauj Xwb. Tij laug Nuj Keeb, kuv thov txim tiag tiag, qhov no tsis yog kuv xav txwm ua, qhov txoj kev no koj yeej paub zoo lawm. Vim hais tias wb sib paub los tau ib lub xyoos ntau no, koj twb tsis hais ib lo lus hais tias koj yuav hlub kuv, koj yuav yuav kuv mus ua koj tus niam tsev hlo. Es hnub no kuv ua tau ib siab lawm, koj kav tsij rau siab mus ua koj lub neej, peem kom tsheej ib tug txiv tsev. Es kuv nrog koj zoo siab hais tias koj yuav mus ua ib tug thawj tub rog coj tej tub rog zoo xwb nawb mog. Ua li ntawd Nkauj Xwb, hnub no koj khiav kuv mus yuav luag lawm tiag, ces rau rau siab mus ua koj lub neej nawb mog. Ntawm koj thiab kuv ces cia ua nkauj muam nraug nus xwb os. Nuj Keeb txawm hais tau ob peb lo lus tu tu siab li no rau Nkauj Xwb lauj, ces nws txawm dhia rov qab los lawm. Ces thaum nws los txog tsev xwb, nws cia tsis muaj siab ua tus thawj tub rog loj lawm ces txiv huab tais nws txawm nug tias, Thawj tub rog Nuj Keeb, yog ua li cas rau koj lawm tiag? Ua cas txij li hnub ntawd los mus uas yog hnub no los mus xwb, ua cas kuv cia li tsis hnov koj lub suab luag thiab koj coj tub rog kawm txuj ci tes taw zoo li qub lawm? Txiv huab tais, nyuag yaus yeej paub nyuag yaus lub txhim txhaum uas yog nyuag yaus tsis muaj lub siab dawb paug los qhia tej tub rog kawm txuj ci tes taw. Es nyuag yaus thov txim tiag tiag, nyuag yaus yeej los qhia tsis tau, vim yog nyuag yaus muaj ib txoj kev hlub ua rau nyuag yaus lub siab nws mob dhau lawm txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj tias, Me tub Nuj Keeb uas yog thawj tub rog Nuj Keeb, ib tug hluas nkauj xwb koj tsis txhob txhawj. Txawm hais tias nws ua lub siab phem khiav ntawm koj mus yuav luag lawm los koj tsis txhob ntshai kiag. Yeej yuav muaj ib hnub luag tsis hlub nws, luag yuav muab nws ntaus tsis hlub nws xwb ces koj tsis txhob txhawj. Tus neeg siab phem khiav mus yuav luag ces koj yeej paub zoo lawm. Lub ntuj nws yeej muaj qhov muag me tub Nuj Keeb. Nuj Keeb nws xav xav kuv yog thiab ces Nuj Keeb nws txawm tias, Ua koj tsaug txiv huab tais, uas koj tseem los hais tej lus nyiaj lus kub rau nyuag yaus thiab. Nyuag yaus thov ua txiv huab tais tsaug tiag tiag, tas lub siab dawb paug pub hauv nyuag yaus lub siab tuaj nawb txiv huab tais. Thawj tub rog Nuj Keeb, tsis txhob ua tsaug. Thiab ntawm koj txiv huab tais uas yog kuv no twb tau hla dhau los lawm. Ua ib tug txiv neej yawg nyob ces yeej yuav tau ntsib tej kev zoo li koj ko. Ab tsi rau siab hlo los mus qhia koj tej tub rog kawm txuj ci tes taw. Hluas nkauj xwb tseem tshuav coob tshuav ntau es koj tsis txhob txhawj kiag. Yog tias hnub twg koj xav yuav poj niam no los qhia kuv es kuv mam li coj koj mus nrhiav thiab kuv mam li yog tus pab koj kom koj lub neej ntseg ntag na thawj tub rog. Ua koj tsaug txiv huab tais uas koj tseem xam txog pom nyuag yaus thiab. Tsis ua li cas thawj tub rog Nuj Keeb, txij hnub no lawm tod koj kav tsij mus qhia koj tej thawj tub rog, koj cov tub rog me ntawd. Koj yeej paub zoo lawm, yus yog ib tug thawj tub rog yus feem muaj lub siab dawb paug los qhia yus tej tub rog kawm txuj ci tes taw, ib hnub twg muaj neeg phem tuaj sab ntuj twg tuaj los yus thiaj li yuav tsis txhawj. Ua li ntawd txiv huab tais, nyuag yaus to taub lawm. Cas zoo li ib ntsais muag xwb, twb tsis tau ntev hlo, Nuj Keeb thiab txiv huab tais nkawd tham pem li ntawd tag nrho xwb cas txawm muaj ib tug thawj tub rog uas yog cov tub rog me dhia los hais kiag rau txiv huab tais tias, Hawm txog txiv huab tais, tam sim no muaj yeeb ncuab tuaj tsoo peb lub nroog ntawm no lawm, tuaj txog ntua rau sab nraud tab tom tsoo no ntag. Ua rau txiv huab tais nws poob siab nthav, nws txawm hais rau thawj tub rog Nuj Keeb tias, Thawj tub rog Nuj Keeb, koj cia li coj 3000 leej tub rog qhib ntawm lub rooj vag uas yog yuav mus rau yav qab teb ntawd, koj yuav mus tiv thaiv rau sab nrad, ho cia li ntawm kuv tus thawj tub rog sab laug ntawm no coj li 3000 leej mus rau lub nroog, mus rau sab hnub poob ntawd, mus rau sab hnub tuaj ntawd pem qaum teb pem, lawv mus tiv thaiv pem. Ces Nuj Keeb txawm tias, Ua li os txiv huab tais. Nuj Keeb txawm coj kiag 3000 leej tub rog tuaj mus lauj, Nuj Keeb lawv txawm tuaj mus. Ua cas thaum lawv tuaj mus txog rau nram ib lub nroog xwb cas lub nroog ntawd twb ntsoog tag lawm lauj. Nuj Keeb nws xav zoj tias, Kuv puas yuav peem tsheej txoj kev tsov rog zaum no nkauj xwb? Vim yog thaum kuv ua tsov rog zaum twg zaum twg los yog kuv muaj yeej, twb vim yog muaj koj txhawb dej siab nram qub qab tuaj xwb. Zaum no koj khiav mus yuav txiv lawm, koj cia kuv ua ib tug thawj tub rog nyob zov lub yeej rog xwb es kuv puas yuav muaj tsab peev xwm yuav mus tawm tsam yeej txoj kev tsov rog zaum no? Yog hais tias zaum no ciaj thiab tuag los ntshe yuav sib npaug lawm xwb no ces txawm yuav ciaj yuav tuag los kuv thov hais peb lo lus. Txawm koj yuav tsis hnov los kuv tau hais peb lo lus. Nag mog, Nkauj Xwb, txawm yuav ib tiam ob tiam peb tiam los kuv yeej yuav tseem tos hlub koj xwb. Txawm yuav yog tsawg tiam los yeej yuav tos kom tau koj. Txawm tias tag kuv tiam neej no los kuv yuav tsis hlub leej twg lawm. Es kuv thov hais peb lo lus li no xwb, lub sij hawm no los ua cas yuav mus khiav ceev ua luaj. Txoj kev tsov rog no los ua cas yuav los khiav ceev ua luaj li lawm, tsis muaj hwv tsam hlo. Nuj Keeb nws txawm xav zoj li, nws txawm thau hlo nws rab ntaj, caij nws tus txiv nees nplawm nws cia li tuaj dhia no tshuaj tshuaj tom no mus lauj. Lawv tus thawj tub rog, cov tub rog Suav liab ntawd dhia kiag tom lub yeej rog tuaj. Lawv cia li los mus puv npog hauv lub yeej rog ces lawv txawm mus sib tua suab ntaj suab riam mas nrov nthij nthij nthaj nthaj xwb lauj. Ces lawv sib tua, Nuj Keeb lawv kuj tau muab cov tub rog Suav caum mus rau puag nram ib tus dej loj loj lauj, nram tus dej liab ntag. Nram tus dej liab no mas twb txog ciam teb hla mus rau sab Suav thiab sab Hmoob lawm na. Ces Nuj Keeb lawv kuj tau sib caum mus txog ntua ntawd. Tiam sis Nuj Keeb lawv tsis paub, Suav ces Suav tsuas yog siv lub tswv yim no xwb. Suav sab txwm thim sab txwm thim kom mus txog ntawm tus niam dej liab ntawd ces Suav ib co tub rog uas yog cov tub rog coob twb tuaj nyob ntawd thaiv tag lawm. Nuj Keeb los sib caum los mus txog rau ntawd xwb ua cas cov tub rog dhia saum tej ntsis ntoo los khiav tom tej qab ke qaum kev los ntawm tej hav zoov los lauj, los coob li coob li 10000 leej lawm ntag. Nuj Keeb los cov tub rog tam sim no tshuav li 2500 leej lawm xwb. Ces Nuj Keeb lawv txawm xav zoj tias zaum no ntshe peb raug ntxiab lawm tiag. Ntshe zaum no peb txoj kev tsov rog yuav los xaus li no xwb. Lub ntuj ua lub ntuj ua cas tsis muaj hwv tsam li, koj tsis muaj qhov muag hlo. Txawm hais tias hnub no Nkauj Xwb nws tau mus yog luag tug lawm los koj tseem tsis cia kuv mus pom Nkauj Xwb ib teg hlo thiab los? Thaum no lauj, Nuj Keeb nws tsuas xav tau ob peb lo lus li ntawd xwb, nws txawm cia li thau hlo nws rab ntaj sib tawm tsam lauj. Nws tawm tsam tiag mas nws tib laig tom no mus xwb, cov tub rog Suav liab mas tuag lawm ua kab niab os, ntshav mas liab vog yuav ntws ua dej li lawm xwb tiag lauj. Nuj Keeb ces lub zog qaug lawm zuj zus. Txawm nws yuav muaj txuj npaum li cas los nws ib leeg xwb nws yuav tawm tsam tsis yeej txhiab txhiab pua pua leej tus tub rog ntawd ces nws thiaj li tau xav tias txawm li cas los nws yuav tsis tau tuag rau lub sij hawm no. Ces nws thiaj li xav tau li ntawd ces nws thiaj li tau laim ob peb ntaj mus rau cov tub rog Suav liab uas lawv faib tag nrho. Ces nws thiaj li tau tso tuam yam ya nrov plog los mus rau puag hauv tus niam dej liab, nrov plog mus rau puag hauv lub qab thu los lauj, dej loj loj thiab dej muab Nuj Keeb ntaus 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 mus txog puag nram ib lub qhov saum yog lub qhov zaj lawm lauj, ces dej txawm muab nws ntaus. Yus txawm poob mus rau pem hauv lub qhov zaj hauv ua cas txawm muaj ib tug nkauj zaj uas yog tus ntxhais nkauj zaj na, txiv huab tais zaj laug tus ntxhais ntag. Nws txawm tuaj khaws tau Nuj Keeb coj los mus tu. Ua cas nws tseem rhaub rhaub tshuaj xwb, Nuj Keeb pw pw, Nuj Keeb nws xav los ua cas nws cia li npau suav hais tias nws pom ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj. Ua cas tus ntxhais hluas nkauj no mas nyob nraim ntawm nws ib sab xwb, cas yuav mus zoo nkauj ua luaj li ntawd. Ua cas tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws txawm hais kiag tias, tus tij laug, sawv los haus tshuaj. Ua cas Nuj Keeb nws tsim dheev los, ua cas Nuj Keeb rua tso muag qhov muag na, ua cas tej teb chaws no yuav mus txawv ua luaj. Nuj Keeb thiaj hais tias, ua cas kuv ho nyob tau ntawm no? Kuv nco zoo li kuv twb tuag lawm sub. Koj tsis tau tuag tus leej nus, koj tsuas yog poob los rau hauv peb teb peb chaw no xwb. Es twb yog muaj hmoo kawg kuv thiaj li los pom koj, kuv tseem mus ncig ntuj los kuv thiaj li los pom koj, kuv thiaj li coj koj los tu rau hauv peb tsev no xwb. Koj tsis txhob txhawj, koj ab tsib kho koj tus mob kom zoo tso, koj yuav rov qab los koj mam li rov. Nuj Keeb nws txawm hais li rau Nuj Keeb nawb, ces Nuj Keeb nws txawm tias, ua tsaug tus muam, koj tseem cawm kuv txoj sia thiab. Ces Nuj Keeb nws txawm los haus tshuaj tag, nws txawm los txheev nws tej txuj ci khawv koob. Ua cas thaum nws los txheev nws tej txuj ci khawv koob nyob rau hauv zaj teb hauv no mas nws tej txuj ci khawv koob mas yuav mus muaj zog ua luaj li lauj. Nws txheev tib nyuag pliag zoj xwb ntag, nws tej nqaij xab xeeb os tawv xab xaus tas lauj, nws cia li zoo lawm ces nws txawm li ua tus ntxhais nkauj ntxawm uas yog zaj laug tus ntxhais ntawd tsaug tag nws cia li los mus lawm. Ces ntxhais zaj laug uas yog ntxhais huab tais ntawd tau xa Nuj Keeb los mus txog rau pem saum rooj lub ncauj qho. Tus ntxhais zaj laug nws kuj tau hais rau Nuj Keeb hais tias, tus tij laug Nuj Keeb, koj mus zaum no yog koj tsis muaj kev txhob txhawj xwb, yog koj muaj kev txhob txhawj ces koj hu txog kuv, kuv mam li yuav tuaj pab koj tas li qhov kuv pab ntau tau ntag. Nuj Keeb nws thiaj li tau tias, ua tsaug uas koj tseem muaj lub siab dawb paug yuav tuaj pab kuv thiab. Ua cas Nuj Keeb nws txawm ncaim plho los mus lawm, nws ncaim plho los mus xwb cas nws xav zoj hais tias, nws twb xav hais tias Nkauj Xwb yog tus zoo nkauj tshaj plaws lawm, tiam sis ua cas tus ntxhais Nkauj Zaj no tseem yog tus zoo nkauj tshaj plaws lawm thiab. Ua cas Nuj Keeb pom tib nyuag pliag ntawd xwb Nuj Keeb txawm sim nyiam nyiam lawm, puas yuav muaj txoj hmoo Nuj Keeb tau ntsib nws dua lawm os. Nuj Keeb nws txawm xav zoj li na. Xav li ntawd tag ces nws thiaj li mam mam taug kev los rau pem lub vaj loog qaum ntuj lawm. Es thaum nws los txog pem, nws los nyob nyob hauv vaj loog, ua cas twb los tau li ib lub niag hli tom qab ntawd lawm. Ua cas nws sib nco nco leej twg tuaj rau hauv nruab siab, nws thiaj li tau xav xav ntsib uas tus Nkauj Zaj ntawd lawm tiag lauj. Nws thiaj li tau rov qab tuaj mus zaum rau pem nram tus ntug dej loj ntawd, nws thiaj li tau mus hu hais tias, tus me leej muam Nkauj Zaj zoo nkauj siab zoo siab dawb paug, pab leej twg los tsis khuv xim. Es ntawm no kuv yog Nuj Keeb os, kuv xav ntsib koj, xav muaj lus nrog koj tham, koj puas kam tawm tuaj saum yaj saum no nrog kuv tham ib nyuag pliag? Nuj Keeb nws txawm hu li peb suab xwb tag lauj, tus ntxhais Nkauj Zaj ntawd txawm tawm tuaj ntag nawb. Ces nws tawm tuaj txog ntua saum no xwb, ces nws txawm hais rau Nuj Keeb tias, tus tij laug Nuj Keeb, koj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham os, cia li tham los, kuv muaj maj thiab kuv yuav rov qab. Nuj Keeb nws thiaj li tias, tus me leej muam zoo nkauj uas yog Nkauj Zaj, koj tsis txhob maj kiag nawb, ntawm no yog tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis txij ua hnub koj cawm tau kuv tag los mus ntawd lawm es kuv cia li muaj ib nplooj siab. Koj khaws tau kuv nplooj siab lawm nawb, koj puas paub hais tias koj nyiag kuv nplooj siab dua rhe hauv kuv lub siab los mus, cia li ua rau kuv nco nco koj es tsis xav ua neeg nyob lawm. Es yog tias zaum no koj mus rau hauv zaj teb es koj mus koj tsis tuaj lawm thiab, kuv yuav ua li cas nyob? Ua, tus tij laug Nuj Keeb, koj tsis txhob hais li ko. Kuv los twb nyiag hlub koj rau hauv kuv nruab siab lawm thiab, ua cas hnub kuv pom koj los mus ntawd, nyob rau hauv peb teb peb chaw tsis tau pom ib tug tib neeg yuav mus zoo nraug thiab muaj rab peev xwm li koj lawm. Yog tias tsis hlub txhob dag, tsis nyiam tsis txhob ntxias, tsam ib ntsis nkauj zaj li peb no xwb, nej ntxias tau lawm nej tsis hlub tiag mob mob lub siab os. Es nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg thiab. Nyob li kuv txoj me dab neeg ntawm no los kuv kuj muab tham tau niag twb tsis meej tsis pem los thiab, es twb tham tsis tau zoo kiag thiab os. Es leej twg ho los koom tshiab uas yog los nkag tshiab nyob rau hauv kuv tshooj no no los thov nej ho pab nias like nias share subscribe thiab qhov tswj xeeb tshaj plaws xa ncaj nraim rau koj cov phooj ywg tau mloog ua kev lom zem thiab es kuv ntiaj teb lub neej lwj siab es ua tsaug ntau.